Góðan daginn, kæru áhorfendur og velkomin með okkur hér í Akraneshöllina. Loksins er IA TV mætt á kvennaleik. Það er Lengjubikar kvenna að hefjast hér. Fyrsti leikur IA í Lengjubikar kvenna sem að er gegn Gróttu. Og Örn Arnarsson heilsar ykkur hérna úr Akraneshöllinni. Með mér Snorri Kristleifsson á myndavélinni. Ekki laust við að við séum bara vel spenntir fyrir þessu öllu saman og þetta er eins og segir fyrsti leikur IA í Lengjubikarnum. Það er í B-deildinni, spila móti Gróttu. Grótta búin að spila einn leik, töpuðu fyrir grönnum sínum í KR 1-4, eins er lokið fyrsta leik HK og Selfoss. HK sigraði Selfoss 7-1 í fyrstu umferð. Þannig að IA er að taka hér á móti Gróttu sem að við höfum nú séð nokkra leiki á milli þessara liða gegn tíðina. En ég held að okkur sé ekkert af vanbúnaði nema hvað við förum að kíkja hér á byrjunarliðin. Það er nýr markvörður sem er kynntur til leiks hér í dag. Amerískur leikmaður að nafni Mickey Easter. Mattisson Brooks Schwarzenberger er númer 2, númer 5 er fyrirliðin Anna Þóra Hannesdóttir, númer 6 Þorbjörg Jóna Garðarsdóttir, númer 9 Erna Björt Elíasdóttir, númer 11 Ísabel Jasmín Almarsdóttir, númer 18 Sigrún Eva Sigurðardóttir, númer 20 Elvíra Agla Gunnarsdóttir, númer 22 Selma Dögg Þorsteinsdóttir, númer 23 er hin unga Nadia Steinun Elíasdóttir og númer 53 Vala María Sturludóttir varamenn. Varamannabekkur IA er þannig skipaður að vara markvörður er Salka Hrafns Elvarsdóttir, númer 8 Lilja Björg Ólafsdóttir, númer 15 Tinna Björk Helgadóttir, númer 17 Lilja Björk Gunnarsdóttir, númer 24 Bríet Sunna Gunnarsdóttir, númer 25 Tera Viktorsdóttir og númer 29 Athena Líf Vilhjálmsdóttir og þjálfari Skarphéðinn Magnússon. Ég er ekki alveg 100% á því en það gæti verið að þetta sé fyrsti leikur, svona keppnisleikur Athenu Lífar í meistaraflokki ef að hún kemur inn á þannig að ég er ekki alveg 100% á því en komumst kannski að því á eftir. Þá er það lið Gróttu í markinu. Númer 1 er Margrét Rún Stefánsdóttir, númer 3 er Mist Þormóðsdóttir Grönvold, númer 5 Rakel Lóa Brynjarsdóttir, númer 9 Lovísa Davíðsdóttir Skeving, númer 11 Telma Björg Gunnarsdóttir, númer 13 Saga Líf Sigurðardóttir, númer 15 Birna Hrólfsdóttir, númer 17 Katrín Rut Kvaran, númer 19 Díana Ásta Guðmundsdóttir, númer 25 Lilja Líf Margrétardóttir, númer 29 María Lovísa Jónasdóttir og síðan á varamannabekknum númer 10 Alexandra B. Alexandersdóttir, númer 16 Elín Helga Guðmundsdóttir, númer 18 Kristín Þóra Birgisdóttir og númer 39 Lilja Davíðsdóttir Skeving og þjálfari Gróttu er Dominik Angers. Bara rétt klárum þetta allt saman, formulega hittin dómgæslan í dag. Hallgrímur Viðar Arnarsson er dómari og aðstoðardómarar hans eru Heimir Árni Erlendsson og Abdelmajid Zaidi. Og óskum þeim að sjálfsögðu góðs gengis í dag. Já, skagaliðið að fara af stað, búnar að vera svolítið í æfingaleikjunum og já, að taka svona dálítið, já, það er að vera að spila við sterk lið að miklu leyti. Þið spiluðu æfingaleik við FH, spiluðu æfingaleik við, hvað var það, KR og síðan síðast við Selfoss. En já, ég hafði rangt fyrir mér varandi Athenu Líf. Hún hefur spilað í fyrra 4 leiki, kom inn á í 4 leikjum í Lengjudeildinni. Þannig að ég get bara getið það ofan í mig. Ef að þið eruð á Skaganum að horfa, þá hveti ég ykkur nú bara að drífa ykkur upp úr sófanum, þó að sé nú gaman að hafa ykkur hérna með okkur. Þá er að gera að drífa sig í höllina. Það er búið að kveikja á lömpunum og þetta engum að verða kalt, heitt á könnunni. Bara hvet ykkur til þess að
drífa ykkur niður í höll og koma og hvetja liðið. Það annar leikur í dag, núna reyndar klukkan 4 í þessum riðli. Keflavík tekur á móti Selfossi. Þetta alltaf skemmtilegur árstími. Hér sjáum við liðin að ganga til leiks. Það fullt af fótbolta auðvitað núna allar helgar í dag. Einum og sér eru fullt af leikjum. Í Lengjubikar karla í B-deildinni, þar eru Haukar á móti Hvíta Riddaranum. Í A-deildinni það HK og Fram, Vestri Keflavík, Leiknir, Reykjavík, Fylkir. Síðan í Lengjubikar karla einnig Hamar, Úlfarnir, Lengjubikar kvenna, Valur, IBVF. Og í Lengjubikar karla KR, IR, KFA Höttur fyrir austan og KFG Sindri. Númer 12, Mikaela Íster. Númer 2, Mattisson Brúk Svarsenberger. Mikaela Íster, kölluð Mikki. Númer 6, Þorbjörn. Mjög spennandi að sjá hana. Allt önnur típa heldur en Kilil Kesvar sem var hérna í fyrra. Það nú ekki að horfa á hana lengi til að sjá það. Elvíra Agla Gunnarsdóttir. Númer 22, Selma Dögg Þorsteinsdóttir. Númer 23. Hvernig hvort hún Það verður gaman að sjá. Ég sérstakur áhugamaður markvörslu og því mjög spenntur að sjá hana þreyta frumurinn sína hérna. Því að markmenn í dag eru náttúrulega það bara svo mikil krafa getu í fótum, spyrnugetu, tækni. Þeir eru orðnir svo mikil þáttakendur í rauninni uppspili, sóknarleik, eins skrítið og þannig hljómar. Já, þetta allt saman að bresta á. Hallgrímur búinn að ákveða hver ætlar að byrja. Já. Sambærilegt lið frá því fyrra. Vissulega hér Þorbjörg Jóna Garðarsdóttir, nýr leikmaður. Ákaflega spennandi, komur á afturheldingu, spilar í Hafsendinu núna með Önnu Þóru fyrirliða. Ákaflega áhugaverður leikmaður þar á ferð. Við hefum séð til hennar í æfingarleikjum. Og þá þetta komið á stað og það Skaginn sem að byrjar. Og Grótta sækir. Komnar inn á teiginn hérna. Já, og Mikki þarf að taka til hendinni strax í byrjun hér.
Mattisson undir pressu, spila tilbaka á Önnu Þóru. Anna Þóra síðan hérna fram á, Völu Maríu sem þarna vinstra megin á vinstri vængnum. Selma Dögg Þorsteinsdóttir að spila í vinstri bakvarðarstöðunni núna. Hún og Elvíra hafa svona báðar leyst þessa stöðu á undirbúningstímabilinu hérna og í æfingarleikjum undanfarið. Eins hefur Þorbjörg spilað í hægri bakvarðarstöðunni og þá hafa Selma og Anna verið saman í miðri vörninni. Elvíra hefur verið bæði hægra megin, vinstra megin. Það er svona alls konar tilraunir í gangi hjá Skarphéðinni. Eins og eðlilegt kannski á þessum árstíma. Mattisson og Ísabel inn á miðri miðjunni og Nadia Steinunn í holunni fyrir aftan systur sína. Erni Björn sem upp á topp og Sigrún Sigurðardóttir Eva Sigurðardóttir á hægri kantinum. Anna Þóra sterk hérna en Gróttu lið heldur boltanum. Sjáum hérna einhverjum höndum fórnað á varamannabekknum en þá koma Gróttu stelpur. Elvíra lesi þetta ágætlega. Mattisson á Völu, vala síðan meðan langan fram. Erna Björt að elta. Þar einnig mist Þormóðsdóttir sem kemur þessu frá. Annað innkast sem Skaginn fær. Mattisson í baráttunni upp í horninu þarna og hvað enda þetta? Það hornspyrna, fyrsta hornspyrnan sem dæmd í leiknum hér og það Skaginn sem fær hana og sýnst það vera Sigrún Eva sem tekur hana inn á Martein og Anna Þóra með skalla í stöngin og inn. Ég gæti ekki betur séð en að það var Anna Þóra Hannesdóttir sem stangaði þetta í netið. Og þetta mark strax hér á 4. mínútu. Við skulum sjá þetta aftur. Virkilega góð spyrna. Sjáum, Anna Þóra hér bara ein og óvölduð. Kemur þessu í netið. Virkilega vel gert og staðan orðin 1-0 fyrir Skagalið. Óska byrjun fyrir IA. Og fyrirliðin fer fyrir hópnum hér. Eins og lög gera ráð fyrir. En spyrnan virkilega góð. Og þá spilin hvort að Skagalið fær ekki sjálfstraust hérna. Nadia að pressa. María kemur svo tilbaka. Mattisson hirðir frákastið þarna. Og Sigrún síðan á Elvíru. Elvíra með tæpa sendingu á Önnu. Hefðist nú allt saman. Þorbjörg tilbaka á Mikki. Flotta sendingu hann út á Selmu. Það er allavega ágætis tilraun. Og þetta mark staðfest hérna.
María skiptir yfir Gróttuliðið, ætlar að reyna að svara þessu marki strax. Lovísa, sendingin út til vinstri, Díana með reyni fyrirgjöfina en þægilegt fyrir mig. Nei, það boltinn hefur farið aftur fyrir. Og sjáum að Mikki á að spyrna langt frá þessu. Þetta nýlega kominn, kannski finnur kollin á Mattisson sem að fleytir honum áfram á Sigrúnu, hún upp tilbaka á Elvíru, fín hugmynd þarna upp í svæðið, innkast sem að Skaginn á hér, ágætlega gert. Elvíra, vel gert Sigrún Eva, gerir þetta vel en annað innkast þarna upp í hægra horninu. Og Elvíra kastar hér inn. Mattisson er ekki til boltans. Díana sendir boltan hérna fram kantinn en Birna nær ekki valdi á þessum. Nadia kemur og býður sig hérna, Sigrún kemur í svæði fyrir aftan, þetta er skemmtilega leist hérna, Nadia yfir á Önnu. Anna Þóra út til vinstri á Selmu, Selma á Mattisson. Mattisson setur hann upp í svæðið, reynir það, gengur ekki og Sagalíf vinnur boltan. Ísabel nær boltanum fyrir Ía, Sigrún á Ebbu, Ebba nær að snúa fyrir skotið og þetta er vel varið. Margrét Rún vel staðsett þarna en skemmtilega spilað hjá Skaganum. Skemmtilega spilað og ef það er eitthvað sem að Ebba þyrfti núna á þessu undirbúningstímabili, það er mörk til að koma sér á stað. Kuldið þarna í Gróttu vörninni. Ná að komast í gegnum pressuna en Skaginn vinnur hann þar við miðlínuna. Mattisson á Selmu. Selma á Nadia tilbaka á Völumaríu með fyrirgjöfina og vörnin nær að taka þetta og það er síðan Margrét sem að hirðir hann upp. Við kannski rétt náum að sjá hér skotið frá Ebbu hérna rétt áðan en það er bjart yfir Skagaliðinu. En já, pressan að virka vel. Mattisson upp að enda mörkum, reynir að koma honum fyrir með vinstri og það er hornspyrna aftur frá vinstri sem að gaf mark hérna rétt áðan og Sigrún Eva kemur sér út í hornið og ætlar sér að sjáum að Anna Þóra byrjar hérna alveg út á vítateignum, kemur síðan á ferðin inn en svo allt liðið inn í markteiginn, kemur boltinn og aftur var það Mattisson sem var þarna við það að ná honum. Sýndist það kannski náum að sjá það aftur hérna. Jú, Mattisson er hársbreitt frá því að ná þessum en boltinn siglir aftur fyrir Grótta, heldur áfram að spila út. Vala María komin hérna hægra megin núna, hún og Sigrún búin að skipta sennilega kannski í kjölfarið á hornspyrnunni. Slökksending hérna
Nadia hirði boltan og að spila tilbaka. Þorbjörg, Grótta sem pressar. Bella, slöggsending tilbaka eða hvað? Nei, þetta sleppur fyrir horn. Þorbjörg leysir úr þessu. Og Elvíra Agla með frábæra sendingu hérna inn fyrir á Nadiu. Nadia er ekki rangstæð. Nadia með hann á hægri sem er ekki alveg það ákjósanlegasta fyrir hana. En vinnur hornspyrnu. Og það er væntanlega Nadia sem tekur þessa. Svingar honum inn, sveiflar honum inn frá hægri. Engin ástæða til annars en að halda áfram að taka hornspyrnuna svipaðar og þær hafa verið. Setja þær nálægt markinu, kemur þessi út í tegin og það er Mattisson! Brúk sem að skorar með skalla. Já, hérna hér, það eru hornspyrnurnar, það er búið að vera að æfa þetta, lítur að vera Mattisson, Brúk hér með mark á 12. mínútu. Skulum sjá það aftur. Þvílík byrjun hérna. Örlítið öðruvísi, fljótandi frábær spyrna hins vegar frá Nadiu, beint á kollin á henni og vörnin. Ég held að þjálfarateymi geti ekki verið ánægt með dekkunina í þessum mörkum tveimur. Það sé óvægt að ætla það. Staðan 2-0 fyrir IA. Nú er spurning hvernig þessi leikur þróast. Þótti áhugaverð mörgum gárungunum hérna í bænum og í stúkunni þótti áhugavert val Skarphéðins á æfingaleikjum hérna bæði í desember og janúar. Voru að spila við sterklið og það voru erfiði leikir, jafnvel stór töp inn á milli en ágætis framstöður einnig inn á milli. En svo velti maður fyrir sér einmitt núna þegar að kannski þú ert búin að aðlaga liðið að því að spila mjög erfiða leiki. Svo kannski kemur á móti andstæðingi sem er kannski ekki alveg á sama kaliberi og að þá springur liðið út. Maður veit ekki neitt, maður veit ekki hvernig þetta gengur fyrir sig, en allavega eins og staðan er núna þá hefur þetta plan gengið fullkomlega upp. Erna Björk gerir þetta vel, Elvíra Ísabel kemur utan á en vel gert hann í vörninni. Birna á Lovísa út til hægri og Grótta hér með hættulega sendingu fyrir markið. Það vantar hlaup. Díana kemst fram hjá Elvíru. Hikar aðeins, Sigrún truflar hann af, boltinn inn á teiginn. Dauðafæri hér, skot í varnarmann og María Lovísa fær aukaspyrnu hérna á hættulegum stað, dæmt á Elvíru. Sjáum hérna á hvað er dæmt hér. Já, hún fer fyrir hana hérna. Og það geti bara reynt á Mikki Íster hérna núna í fyrsta skipti. Sýnist að vera Lovísa Davíðsdóttir sem að tekur spyrnuna. Díana klár hérna vinstra megin. Kemur skotið yfir vegginn og frábær markvarsla hjá Mikki hérna. Hendir í eina sjónvarpsvörslu fyrir okkur hérna. Það er ekki amalegt. Sjáum þetta hér, ágæti spyrna, kannski ekki alveg nógu föst. Þetta er fallið tilþrif hjá Mikki Íster. Það var að hotspinna frá Gróttu.
taka stutt hérna. María inn á teiginn. Nadia kemur þessu frá. Lilja Líf nær skotinu síðan hérna en það er máttlaust og fram hjá markinu. Hvað er það? Nei, Skagaliðið ætlar að taka þetta langt. Ekki að spila út á móti pressun núna akkurat í þessum leik. Þetta fer af Gróttu leikmanni og út af Selma. Erni Björk broti á henni, réttilega dæmd aukaspyrna hana. Nadia Steinunn Elíasdóttir sem að tekur spyrnuna. Nadia spilaði 12 leiki í lengjudeild kvenna í fyrra. Þá einungis 15 ára. Er á 16 ári núna. Saga kemur þessu út til vinstri, María ná að leysa pressuna hérna. Katrín Rut með sendinguna yfir Selma Dögg, vel staðsett. Kemur hún á Bellu og Þorbjörg síðan, nei, er það Elvíra síðan með boltan inn fyrir Erna Björk, sennilega rangstæði á. Flaggi fór á loft. Rétt held ég. Rakel yfir á Mist. Mist tilbaka á Margréti í markinu. Rakel. Aftur tilbaka á Margréti. Boltinn út til hægri. Selma gerir þetta vel hérna, vinnur boltan. Nær ekki valda á honum eins og þar. Saga tilbaka á Margréti. Mist gerir þetta vel. Birna kemur tilbaka, vinnur boltan. Mattisson vinnur af henni boltan. Vel gert hjá henni. Mattisson heldur boltanum. Leikurinn fær að fljóta. Selma. Vala María. Vala gerir vel tóa í treyjunina hérna en hún heldur áfram hlaupinu. Vala með boltan yfir á fjær eða hvað, nei, það skalla tilbaka. Og Margrét grípur það. Gaman að sjá að Vala María komin hérna aftur framan á völlinn en hún var svona að hreiðra hressilega sig í bakvarastöðunni undanfarin kannski 2 tímabil, hvort sem var vinstra megin eða hægra megin, en fram að því var hún iðulega framan á vellinum og komið þangað aftur. Vonandi að hún nýti það tækifæri og sýni að þarna var hann heima. Mist út til hægri. Sendingin fram á við, Selma lesi þetta. 20 mínútur liðnar, staðan 2-0. Gróttuliðinu ekki almennilega tekist að ógna marki í að enn sem komið er af einhverju alvöru. Telma skiptir yfir á Maríu. María aftur yfir til hægri. Hver svona freka klúðuslegt hjá þeim. Lovísa á Lilju en Lilja nær ekki að finna samherja. Nadia Steinunn kemur með boltan hér.
Systir hennar með henni vinstra megin. Finnur reynir að finna Ernu Björt sem í rangstöðu þarna. Þetta var alveg örugglega tæft. En María Lovísa væri að halda boltanum. Mist. Yfir á Lilju. Lilja inn á miðuna á Lovísu sem nær ekki að finna samherja. Kemur sér sending hérna í gegn. Þetta hættulegt og Grótta núna að komast hér í færi. Það mark! Frábært mark hjá, var það ekki Birna Rolfsdóttir sem komst þarna óvænt í gegn. Þetta því miður, verðum við að segja, veikleiki sem höfum séð hjá Skagaliðinu. En þetta virkilega vel klárað. En já, Birna Rolfsdóttir að skora fyrir Gróttu og koma minni leikin. Ég hef nýbúin að sleppa orðinu það að þeim hefði ekki tekist að ógna markið Ía, en þá bara rekin uppi með sokkur, jafnvel sokkapar. En það verður gaman að sjá hvernig Skagalið bregst við þessu. Það var mjög sérkennilegt hvernig boltinn einhvern veginn rökk inn fyrir vörnina. Ég getur kannski skoðað það einu sinni, en hérna nei, við náum ekki að spóla aðeins meira tilbaka hérna, af því að það var í rauninni ekkert að gerast. Og þá ætlar í að spila út Þorbjörg á Elvíru. Elvíra, Bella kemur og sækir hann, aftur tilbaka á Þorbjörgu. Þorbjörg undir pressu, setur hann upp hérna með línunni. Þá Sigrún Evu sem vinnur innkast. Sjáum þetta einu sinni enn hérna núna. Hér kemur bara mjög óvænt sending inn fyrir. Og já, Birna bara í snýr að marki Skagamanna, þannig að hún hefur nær þarna þessum metrum sem hún þarf á Þorbjörgu, en skotið virkilega gott, en kannski mikið framalega í markinu. En aftur kemur Grótta, hér kemur skoti í varnarmann. Það var það Skagalið. Ebba og Vala María með henni vinstri með mikið pláss, en Ebba nær ekki að finna hana þarna. Birna gerir þetta vel. Heppin þarna samt svona. Kemur með sendingun í gegn. Selma á undan og Mikki einnig. En ég held að Erna Björt hafi nú örugglega verið ósátt við sig þarna, hafi ekki náð að þræða boltan inn á Völu Maríu þarna, því að hún hafði einstaklega mikið pláss. Höfum ekki mikið notað vængina enn sem komið til að komast aftur fyrir þær hérna. Hér kemur Elvíra með sendingu fram á Sigrúnu. Sigrún óheppin að nær ekki að halda þess inn á. María Lovísa snýr og eina miðuna missir hann frá sér hérna. Nadia vinnur af henni boltan.
Þægilegur snúningur á boltanum þarna. Nadia reynir að finna Ernu Björt, gengur ekki. Vala María aftur var þarna ágætis valkostur þarna úti vinstra megin. Sigrún staðsetur sig vel þarna, nær að loka á þessa sendingu og enn Vala með fullt af plássi þarna vinstra megin. Sendingin á Völu Maríu. Vala María reynir síðan að lyfta honum inn fyrir á Nadiu sem að gengur ekki. Þetta er núna í þriðja sinn sem að einhvern veginn er að opnast eitthvað svaka pláss fyrir Völu Maríu. Það er spurning hvort að Skagaliðið þarf ekki einhvern veginn að nýta það betur. Það er meiri gæðin í sendingarnar á þeim tímapunktum. Henn er það Grótta að reyna að spila út, gengur erfiðlega. Skaginn vinnur boltan. Ísabel reynir að koma honum inn á teginn, finnur ekki Elvíru sem var þar. Þá koma Gróttustúlkur hratt. Katrín, Þorbjörg á eftir. Katrín býður átekta hérna, kemur inn á völlin, reynir síðan að koma honum inn á teginn, það tekst, en boltinn rekkur tilbaka á Mikki Íster sem að reynsar hann frá. Þetta er skemmtilega gert hjá Lovísu Davíðsdóttur sem er að komast upp að endamörkum hérna, reynir fyrirgjöfina á og fer að varnarmanni. Fer af Mattisson Brúk hérna og aftur fyrir. Góður sprettur hjá Lovísu. Kemur hotspinnan inn á teginn, Mattisson skallar þetta upp í loftið, síðan er þetta reynsað frá af Selmu Dögg. Og Skagaliðið nær að reka sig, stíga upp og reyna. Elvíra Agla hérna í pressuna á Margréti sem skila boltanum til Ernu Bjartar. Erna Björt fer þá í árásina. Nadia tekur hlaupið en sendingin er ekki góð. Enn og aftur þessar úrslita sendingar að klikka hérna. Þarna hefði Nadia bara verið sloppin í gegn en þá koma Gróttu stúlkur í staðinn. Díana og Þorbjörg með góða vörn hér, vinnur boltan og kemur honum á endanum á Elvíru. Elvíra missir boltan undir pressu frá Maríu Lovísu. Sendingin inn fyrir Birna. Anna Þóra stígur hann út hérna. Þarf að Birna kemur boltanum út hér, fær hann aftur en er rangstæð og ja, það er hasar og hressleiki hér. Hér er tiltal á Katrín Rut Kvaran. Það var hérna, þær voru eitthvað að eigast við, hún og Elvíra og hún sló hendinu út en aðvarar hana hér ef hún hefði hitt. En tilraunin einn og sér, það er kannski, hefði alveg varðskurðað guðspjaldi, heyrði það hérna úr stúkunni, það er alveg mögulegt. En Bella missir eknar hennar bolta aðeins. Katrín út á Díunu, Díana spila tilbaka. María Lovísa. Rakelova upp í vinstra hornið, engin rangstæð eða hvað? Nei, Díana er ekki rangstæð. Sigrún til varnar. Komin inn á teginn. Getur mikið bakka endalaust hérna, boltinn út í teginn. Katrín í skotfæri, en lætur hann ganga hérna út til hægri. Telma í skotið og það er að varnarmanni og aftur fyrir Gróttuliðið heldur búið að færa sig upp á skaftið eftir að það er minnkuð muninn.
Það var tekið ágæti stjórn á leiknum. Það er Saga sem að tekur spyrnuna, hún er lág að þessu sinni, Þorbjörg kemur þessu frá, boltinn út úr teiknum, Marja Lovísa út til hægri, skemmtilega spilað hérna hjá Gróttuliðinu, en Skagaliðin er að hreinsa þetta frá. Það var heldur dottið niður krafturinn í Skagaliðinu. Það verður að viðurkennast. Á meðan að Grótta komið vel tilbaka og mist vinnuboltan hann. Kemur hann á Rakel. Rakel skiptir yfir á Marju. Marja aftur yfir á Mist. Mist upp í hægra hornið. Telma Björg vinnur innkast. Taka þetta stutt hérna, Sigrún hindrar þær í að gera eitthvað úr því, en innkast vantar okkur eina góða skyndisókn frá Skagaliðinu til þess að svona aðeins og sem endar með almennilegri ógn og marki til að reka Gróttuliðið aðeins tilbaka. Það eru þarna ansi þéttar hérna fram á við. Mattíasson finnur Ebbu, gengur ekki, kemur síðan skot og það er í slána. Var þetta varið í slána? Mér sýnist það. Mikki sýnist þetta vera Saga Líf sem að tekur þetta skot. Já, dómarinn metur það allavega þannig að Mikki hafi slegið hann í slána og nú þurfum við að fara að fá svar frá Skagaliðinu. Og önnur útgáfa stuttu horni hér og aftur skot í slána og frákastið Birna og engin rangstaða. Þetta er ekki, sýndist að vera Birna Rolfsdóttir aftur sem að skoraði. Þessu leikur er gjörsamlega búinn að snúast á haus hér. Sjáum þetta aftur hérna enn og aftur. Þetta er bara hugsunarleysi í vörninni. Hún er hérna algjörlega laus, Katrín Rutt og Birna fyrst á frákastið. Þá er það Skagalið. Sigrún reynir að setja ný gegn á Nadju. Nadja í baráttunni. Missir boltan til Rakela Lóu. Og við erum komin bara á byrjunarreit. Staðan 2-2 hér. Hörgu skemmtilegu leikur. Það er ekki hægt að kvart undan því. 10 mínútur eftir að fyrirháleik hérna. En Skagaliðið hefur bara dottið allverulega niður.
eftir að hafa komist 2-0 yfir með 2 góðum mörkum úr hornspyrnum eða eftir hornspyrnur og voru í rauninni bara ógnandi en þær hafa valla átt sókn núna síðan að Grótta minnkaði muninn í 2-1. Já, kemur vonandi eitthvað svona smá kraftur í þar. Bella út til hægri, Elvíra vantar eins og segja nýta breytina aðeins betur. Ef að ég fengi að panta eitthvað fyrir seinna hálfleikinn þá myndum við fara meira út í kantana og reyna að komast aftur fyrir þær. Sérstaklega vinstra megin held ég að við ættum að eiga má forskot meiri hraða. Grótta spilar út hér. Elvíra vinnur boltann, tekur hann niður. Elvíra kemur þessu inn á teiginn en Margrét ekki í neinum vandræðum með þetta. Snögg að kasta þess út. Og innkast sem að Grótta á. Salíf tilbaka á Rakel. Rakel síðan yfir á Maríu. Díana Ásta með fullta plássi hérna. Kemur hann síðan á Maríu Lovísu. Það er einhver talning ekki alveg 100% rétt hérna hægra megin í vörninni hjá Ía eða hægri vængnum. Mér finnst það ná að lokka Elvíru út úr stöðu og þá er henni Þorbjörg komin í það að þurfa að dekka í rauninni þessa hægri bakarastöðu. Vala setur hann upp í hornið á Ernu Björt. Nær hún þessu? Nei, það gerir hún ekki. Leikurinn komin í gang aftur hérna. Rakel. María. Elvíra les þetta vel. Þannig út af Nadia brýtur af sér hérna og aukaspyrna við miðlínuna. Anna Rakelova svo tekur þetta stutt, mikil barátta. Ísabella og Katrín Rut. Katrín hefur betur, kemur á Birnu, tókar svolítið í treyjuna hjá henni en leikurinn fær að fljóta. Lilja með frábæra sendingu inn fyrir á Birnu en Mikki Hugrök hérna út úr markinu. Þessi fer upp í loft. Fimm mínútur eftir af fyrri hálfleik. Búið að vera fjörugt. Svolítið tvískipt. Gróttuliðið núna mun hættulegra. Kemur boltinn hérna inn á markinu en beint í hangið á Mikki Íster. Mikki
Þessi var betri, beint í fæturnar á Ernu Björt. Erna Björt. Elvíra kemur utan á. Elvíra, nú þarf hún að finna samherja. Það er 2 hlaup hérna í gegn og 3. hann úti vinstra megin. Vala María. En Lilja er á undan henni í boltan. En Vala gerir vel í að stýra þessu, skýla boltanum. Þetta var góð sóknar uppbygging hérna. Fín spyrna frá Mikki þarna beint í fæturnar á Ernu Björt sem að fann síðan Elvíru og það er lítið upp á að sendingin skilaði sér. Það var að Sigrún Eva núna. Boltinn hárinn á teiginn, dettur í teignum. Selma Dögg í baráttunni, Selma reynir skotið, fer í Lovísu. Frábær sending hérna upp vinstra megin. Vala María hundeltir hérna Díunu. Díana komin inn á teiginn, leggur hann fyrir markið. Og hér er dauðafæri og hér er 3-2. Thelma Björg. Þvílíkt vel útfærð skyndi sókn hér. Thelma Björg Gunnarsdóttir bætir við 3. marki Gróttu hér á markamínútunni, 42. mínútu og þessi leikur algjörlega búinn að snúast upp í andhverfu sína. Skaginn átti horn hinum megin sem endar í marki okkar megin. Það er ekki alveg eins og það var hérna til að byrja með í leiknum allavega. Hér kemur, það er bara að halda áfram að ógna. Já, það verður eitthvað að tala fyrir Skarphéðinn Magnússon þjálfara í hálfleik, nokkuð ljóst. Thelma í baráttu við Önnu Þóru og það er aukaspyrna dæmd á Önnu Þóru. Verður forvitnilegt að sjá hvort að Skagalið verður styrkt meira og þá hvar á vellinum. Maður velti fyrir sér hvort að þurfa að styrkja, kannski að reyna að næla í 15-20 marka maskínu til þess að sjá að skora mörkin. Frábærlega leist hér. Vel varið hjá og fallega varið hjá Mikki. Þetta er vel útfærið aukaspyrna. Þessi er nú bara á leiðinni í netið. En enn og aftur er það Grótta sem á frákostina. Þessu sinni var það Díana sem að þó setti boltan yfir markið. Þannig eru leiktími að renna út hér í fyrri hálfleik. Vala með sendinguna upp vinstra hornið, lekur út af og þá er flautað til leiksloka í fyrri hálfleik. Staðan 2-3 eftir að IA komst yfir 2-0 með 2 mörkum frá Önnu Þóru og Mattisson Brooks Schwarzenberger bæði eftir hotspyrnu. Við skulum rifja þetta upp snöggvast. Fyrst hér fyrsta markið á 4. mínútu, Anna Þóra Hannesdóttir, ein og á reitt kemur hún inn á markteginn og skallar hann í stöngin og inn.
síðan var það eftir aðra hóðspyrnu hinum meginn frá Nati Steinunni sem að Mattisson Brúk skallar hann í netið óverjandi fyrir Margréti í markinu, en síðan var það Birna Rólsdóttir sem að skorar hér eftir mjög óvænta sendingu í gegn sem að hún bara fyrst á og klárar þetta virkilega vel yfir Mikki Íster í markinu. Síðan er það Birna aftur á ferðinni eftir sofanda hátt þarna í vörninni hjá Ía, kemur skot hér í slá og hún skallar hann úr frákastinu. Það var síðan Telma Björg Gunnarsdóttir sem að skoraði eftir þessa virkilega vel útfærðu hraða sókn. Þar sem að og kemur Gróttu hérna í 3-2 og þar við ætlum að taka okkur hlé hérna og fáum okkur eitthvað heitt og gott að drekka hérna í hálfleiknum og komum síðan aftur með síðari hálfleik eftir cirka 15 mínútur, ekki fara langt.
Já, góður áhorfendur, verið velkomin aftur hér í Akraness höll. Framundan síðari hálfleikur í leik ÍA og Gróttu í Lengjubikar kvenna B-deild. Staðan 3-2 í hálfleik. Gestunum í vil. Eftir góða byrjun Skagans þá náði Grótta vopnum sínum, eins og einhver myndi segja, og komst yfir á 42. mínútu. 2 mörk frá Birnu Hrólfsdóttur og eitt frá Thelmu Björk Gunnarsdóttur, og það Grótta sem hefur síðari hálfleikinn, sem bæði lið óbreytt í hálfleiknum. Hjá ÍA það Mikki Íster sem í markinu, miðjuvörninni Þorbjörg og Anna Þóra, Selma Dögg vinstra megin, Elvíra Agla hægra megin. Á miðjunni Madison Brooke Schwarzenberger og Isabel það líka. Síðan úti, já, vel varið hjá Mikki. Úti hægra megin Sigrún Eva, vinstra megin Vala María, og síðan í hólunni fyrir aftan Ernu Björt Nadia Steinun Elíasdóttir, sem hér við það að vinna boltann. Vala María kemur og hjálpa til og brýtur síðan af sér. Hjá Gróttu Margrét Rún Stefánsdóttir í markinu. Í vörninni miðri Mist Þormóðsdóttir og Rakel Lóa. Í hægri bakvörðin Lilju Líf og í vinstri bakvörðin María Lóvísa. Síðan inn á miðri miðjunni Saga Líf og Lóvísa Davíðsdóttir skefing. En hér eitthvað að gerast. Nadia reynir að finna Ernu Björt, gengur ekki. Katrín Rut, Kvaran, Thelma Björk Gunnarsdóttir, Birna Hrólfsdóttir þarna í fremstu vílinu ásamt Díönu Ástu Guðmundsdóttur. Þetta framarsveitin þeirra. Hér Nadia Steinun komin í færi, en skotið hennar beint á Margréti. Ágætis. Það þarf að svara þessu og það strax. Sjáum hérna Isabel á Sigrúnu og Nadia með pláss. Vantaði bara meira afl í skotið. Skaliðið að færa sig aðeins upp á skafti hérna framála vellinu. Erna Björt reynir að leggja hann tilbaka, gengur ekki. Og það Grótta að reyna að sækja. Spila tilbaka, Rakel. María fær hann aftur hérna, ágætis tilraun þarna. Sendingin frá Lóvísu aðeins og framalega. Fær Elvíra tækifæri til þess að reima skóna. Sjáum þarna varamannabekk ÍA. Á bekknum Salka Hrafns Elvarsdóttir varamarkmaður, Lilja Björk Ólafsdóttir, Tinna Björk Helgadóttir, Lilja Björk Unnarsdóttir, Bríet Sunna Gunnarsdóttir, Tera Viktorsdóttir og Aþena Líf Vilhjálmsdóttir. Og sjáum við einnig glitta í Evu Maríu Jónsdóttur og Perry John James McLachlan, aðstoðarþjálfara, eins og Skarphéðinn Magnússon. Og nýjan, markmannsþjálfari í dag, Árni Marino Einarsson, gaman að því. Nadia nær ekki að komast áleiðis þarna. Góð vörn hjá Þorbjörgu. Boltinn á Sigrúnu, Sigrún tilbaka, brotið á henni, leikurinn fær að fljóta. Mattisson. Kemur með henni út til vinstri, Selma Dögg. Fær hlaup hérna, Vala María upp í vinstra hornið. Vala. Reynir fyrir gjöfuna. Erna Björt með skallan, en framhjá. Þetta miklu betra hjá Skagaliðinu. Miklu betra hér. Vala María. Erna nær bara ekki að stýra þessu á markið. Sigrún Eva einnig klár þarna fyrir aftan. Skaginn vinnur boltann. Elvíra í fætunan á Ernu Björt. Erna
sterk í þeirri stöðu. Tilbaka á Þorbjörgu. Þorbjörg síðan reynir sendinguna upp í hornið undir pressu. Setur hann út fyrir. Skarphéðinn vill fá liðið framar. Læsa þessu þarna. Skali að ná einhvern veginn að setja meiri pressu aðeins núna í byrjun síðar áleiks hérna, líkt og gerðu í byrjun fyrri áleiks en Grótta náði einhvern veginn að þrýsta Skagaliðinu bara þétt niður á eigin vallarhelming síðari hluta fyrri áleiks og Skagalið bara komst eiginlega ekkert út úr þeirri prísund. Anna Þóra henni að finna Ernu Björk, gengur ekki, boltinn hrekkur inn fyrir hérna og Lilja sendur hann tilbaka á Margréti, mist og Lilju sendingin frá henni, lesin af Nadju, Vala María kemur inn á völlin, sér hlaupið hérna hjá Elvíru Öglu, sendingin aðeins og vinnalega enn og aftur, batamerki segi ég. En það vantar upp á að klára þessar sendingar. Það hefur verið svolítið sagan í dag. Hér Skaginn að sækja, Nadia finnur Sigrúnu Ísabel tilbaka á Önnu Þóru. Nadia kemur úr rangstöðinni þarna og kemur löngsending fram. Anna Þóra lesi þetta, skalla frá Ísabel. Lætur Nadju þetta. Nadia reynir að þræða Ernu Björk í gegn, það gengur ekki. Hún var í öðru hlaupið þarna og örugglega í rangstöðu líka. Og uppinn þarna Ísabel. Tveir varamanna Gróttu að hita upp núna, enginn frá Skaganum. Mattisson. Undir pressu, setur hann tilbaka á Þorbjörgu. Þorbjörg alla leið tilbaka á Mikki. Mikki skiptir út til vinstri, Selma Dögg. Vala María, fær smá pláss hérna. Vala, nú farðu nú bara í árásina. Fulla ferð. Finnur Nadju, engin rángstaða núna. Nadia reynir að koma boltanum fyrir markið en hann ná að verjast þessu. Vala, hirði frákastið. Vala kemur með hann fyrir. Bella nær ekki valdi á boltanum. Selma. Vala. Slöggsending frá henni. Þá kemur Grótta. Það eru stórhættulegar í þessu skyndisóknum. Telma. Skiptir yfir. Díana missir aðeins jafnvægið þarna og Ísabel. Það þessu. Elvíra tekur við. Elvíra. Frábær sending í gegn hérna. Nadia Steinun að sleppa í gegn. Tókað í hana. Nadia Steinun! Klárar þetta! Frábær sending. Loksins. Kom. Vel framkvæmt sending þarna frá Elvíru Öglu, hárnákvæm sending. Þetta það sem ég er búinn að vera að auglýsa eftir hérna í allan dag. Og Nadia Steinun Elíasdóttir skorar hér á 54. mínútu og jafnar metin fyrir ÍA. Við erum að sjá þetta aftur hérna, sjáum hérna sendinguna og
já, hefði Nadia dottið niður þarna, þá hefði nú sennilega verið lítið annað hægt en að reka mist að velli. En ágætt að það gerist ekki. Viljum að en fín byrjun hér hjá Skagaliðinu í síðara hálfleiknum. Tók þær 10 mínútur að skora jöfnunarmarkið. Og nú þetta bara, eins og ég segi pílunni, game on. Ísabel út á Elvíru. Elvíra reynir sendinguna inn fyrir, gengur ekki. Sýndist Erna Björt vera í rangstöðu þarna, allavega var aðstoðardómarinn að munda flaggið ef hún hefði fengið boltann. Selma Mattisson, miklu bjartara yfir Skagaliðinu núna. Smá miskilningur þarna milli Völu og Selmu. Mattisson brotið á henni og réttilega dæmt aukaspyrna. Hallgrímur Halli frendi, eins og einhver myndi kalla hann. Þetta er sem að mér skilst. Kemur löngsending fram. Hann á að hreinsa frá. Mattisson pressar á Telmu, Telma. Og þetta er aukaspyrna, réttilega dæmt á endanum. Alltaf gaman þegar að markaskorararnir þurfa að skrolla hjá okkur hérna. Selma, finnur Völu. Aðeins meira núna hérna úti vinstra megin eins og ég var líka að óska eftir hérna í fyrri hálfleiknum. Vala var oft með mikið pláss. Nadia tilbaka á Völu. Erna Björt er laus á fjær. Boltinn inn af markinu en Margrét gerir þetta vel. Langur bolti fram. Þorbjörg les það. Nær ekki að koma þessu á samherja. Ára Katrín skiptir yfir á Lovísu. Lovísa út á Telmu. Telma komin inn á tegin hérna með boltan fyrir en inn í Martin. Og þar á Mikki Íster sitt svæði og hyrðir boltan upp. Kemur langur bolti fram. Erna Björt en sterk með manneski í bakinu, nær ekki valdi á boltanum. Vala tekur þetta til sín hér. Og á Þorbjörgu. Þorbjörg tilbaka á Mikki, sendingin frá henni, ratar á Nadiu. Mattisson á Völu. Selma hérna komið núna fram fyrir hana hérna. Anna Bella, þetta er hættulegu leikur hér og Grótta að sleppa í gegn. Engin rangstaða eða hvað? Það var rangstöðulykt að þessu fannst mér en ekki dæmt. Við sjáum þetta aftur hérna. Bellu engin greiði gerður þarna með að fá þessa sendingu. Ansi tæft en þetta er frábærlega varið hjá Mikki Íster. Óhrætt þarna í úthlaupið og en hotspyrna að marki Ía. Kemur hár inn á tegin og vel gert þarna hjá Mikki og fín spyrna frá henni beint á Sigrúnu vantar stuðning núna. Það er að koma skiptingin yfir til hægri. Elvíra, nær hún þessum? Nei, það er Rakel sem er á undan. Bella ákveður að hingra með innkastið. Elvíra fær að taka það. Sýnist það að sé að gera sér tilbúna skiptingu hjá Gróttu. Anna Þóra endi pressu tilbaka á Þorbjörg. Birna
pressar á hana. Þetta allt hið þingsta hérna. Vel gert hjá Selmu, hún las þessa sendingu inn fyrir Selma. Reynir að setja hann í gegnum Völu, það tekst Vala út í teginn og fjær og þar engin önnur en hver var það? Nadia Steinun aftur. Eða það er Sigrún Eva. Frábær sókn hjá Skagalinn og það eru komnar aftur yfir hér. Fjórða mark Eyja, skora leikmaður númer 18. Sigrún Eva Sigurðardóttir að skora hér á 60. mínútu. Það tók korter að þetta mjög áþekkt fyrri hálfleiknum. Sjáum hérna markið. Sigrún algjörlega ein þarna á fjær og það skipting núna hjá það leikmaður númer 25 sem að fer að velli, Lilja Líf Margrétardóttir og í hennar stað kemur leikmaður með hingrum eftir staðfestinguna á því hér. Vantar númer á stuttbuxur. Ég auglýsi eftir því hér að leikmaður númer 18, Kristín Þóra Birgisdóttir. Það staðfest hér. Grótta að reyna að svara fyrir sig. Þorbjörg reynsar frá. Skallega marki og Mikki grípur það. Fyrri hálfleikurinn var mjög sambærilegur. Ía átti fyrstu 20 eða svo, kannski korter. Síðan bara tók Grótta yfir. Nú má vona maður sem heimamaður að sama gerist ekki aftur. Skagaliðið búið að koma mjög vel inn í síðari hálfleikinn og verðskulda það að hafa skorað þessi mörk. Fín pressa, Vala María nær ekki boltanum þó. Mist. Tilbaka á Margréti. Margrét undir pressu frá Sigrúnu. Losar þetta fram á við. Þetta endar hjá Selmu Dögg. Hún á Þorbjörgu. Þorbjörg, langur bolti fram. Vala ákveður að elta þetta. Það Kristín, varamaðurinn, kemur þessu tilbaka á Margréti. Tveir varamenn farnir að hita upp hjá IA. Sýnist að vera Aþena Líf Viljánsdóttir og Lilja Björg Ólafsdóttir sem eru svona aðeins að hreyfa sig hér. Katrín. Fín vörn hjá Þorbjörgu, kemur skotið, það yfir markið. Fínasta sókn núna hjá Gróttu. Sjáum að Þorbjörg gerir vel í að loka á þetta hérna. En skotið á endanum ekki nákvæmt. Lilja Björg hefur verið að koma inn í vörnina svona í æfingaleikjunum hér fram að þessum leik hér. Annars hefur hún spilað ýmsar stöður í rauninni í gegnum tíðina. Miðjumaður Hafsend getur svo sem spilað hans í víða. Gríðarlega góð spilnu geta þar hjá Lilju. Aþena Líf hins vegar svona vængmaður, sóknamaður. Þannig að gerum ekki alveg grein fyrir hvar hún gæti mögulega leyst af Nadju, Völu eða Sigrún Evu, mögulega Ebbu og þá færi Nadia í stöðu systur sinnar upp á topp. Þannig að það ýmsir möguleikar í stöðunni hérna. Það verður fornilegt að sjá hvað Skarphéðinn vill sjá. Eitthvað spilna sem að Þorbjörg tekur að taka langt.
Gróttan að vinna úr þessu, undir pressu. Margrét. Mist. Með núna vinstra megin í vörninni. Marja. Saga. Vel lesi á Þorbjörgu. Það betra skipulag finnst mér á varnarlínunni einmitt líka í síðara hálfleiknum þar sem að var ofta myndast svona gloppur, ekki síst hægra megin. Selma tilbaka á Mikki, hún ákveður bara að taka leið eitt hérna út af, það eina vitið í þessu tilfelli. Telma á Katrínu. Katrín Vala gerir þetta vel og vinnur innkast. Engin aukaspyrna. Selma í fætur á Völu, Selma síðan með langan fram í fætunar á Ebbu. Erna Björn nær ekki valda boltanum. Brýtur á sér hérna síðan leikunum fara að fljóta. Sigrún við það að ná boltanum að sögu hérna Rakel. Hún reynir sendingu út til vinstri, Þorbjörg les það. Selma 1 og 2 hérna, slögsending tilbaka Selma Dögg og það refsa. Það var Lovísa Davíðsdóttir Skeving sem að skoraði þetta ódýra mark. Gjörsamlega gefins þarna mögulega samskipta erfiðleikar. Selma gerir sér ekki grein fyrir að Mikki sé komin þarna út úr markinu og alls ekki það sem við þurftum hér. Spurning hvort að einmitt þarna hefði bara reynilega Selma átt að bara bomba honum einhvern djöfulinn í burtu. Það er svo ekki orðbragðið. En þú þarf að læra að takast á við svona vonbrigði. Skarpiðin aðeins að kvarta yfir því að fá ekki aukaspyrnu eins og þarna til dæmis. Selma Mattísson missir hann yfir sig hérna. Birna nær að snúa. Díana fyrir í árásina. Þorbjörg góð hjálpa vörn hjá henni. Lilja Björg kölluð til. Spurning hvernig vörninni verður. Ég minnst líklegt að hún komin í vörnina, hvort sem það er fyrir Elvíru Önnu Þóru. Þá verður einhverjar hrókeringar ef hún kemur inn fyrir Önnu Þóru. Þá kemur hún væntanlega bara inn í hafsendin. Nú eða Þorbjörg auðvitað, en ef hún kæmi inn fyrir Elvíru þá myndi mögulega Þorbjörg fara út í hægri bakara stöðuna og það er svona líklegast í stöðunni. Kemur sending í gegn og hér er dauðafæri og enn vel varið hjá Mikki Íster. Nú er allt að opnast aftur, sjáum hérna.
fínt útlaup hjá Mikki. Fjögur, 20 mínútur eftir. Grótta að vinna sig inn í leikinn og Skagaliðið að rökkva tilbaka. Þetta er mjög sambarilegt við fyrri hálfleikinn. Mist. Skagaliðið þarf að þrýsta sér ofan núna. Það var að virka Margrét hér að taka ákveðna sénsa. Kemst upp með að þessu sinni Mist. Inn á miðuna Birnu, Anna Þóra pressar á hana. Birna rekin tilbaka. Aftur á Mist. Og þá er skiptingin klár. Hver er það sem að fer að velli? Það var Elvíra Agla. Elvíra kemur að velli. Lilja Björg kemur inn á í staðinn. Og þá kemur Vala María í... Já, Vala María kemur þá í hægri bakvarðarstöðuna. Sýnist mér Lilja Björg að koma ofalega á völlinn. Mattisson á Nadju. Nadja kemst hún á vinstri fótinn, leggur hann út á Selmu. Selma fyrir skotið, það er of laust. Fínasta sókn hér, en áhugavert að Lilja Björg Ólafsdóttir er að koma hérna tiltölulega framalega á völlinn. Sjáum þetta aftur hérna. Selma nær bara ekki nógu miklum krafti í þetta skot. Lilja pressa vel á Mist hérna, þessi væntanlega já, það er hotspyrna. Lilja fær hotspyrnuna. Mér fannst nú mögulega boltinn hefði farið af Lilju hérna, en Sigrún kemur og setur við þennan boltinn og við erum búin að bæta við okkur hérna sterkum skallamanni í Lilju Björg. Styrkur og hæð, gleymum því ekki að þriðja mark Gróttu kom eftir hotspyrnu Ía. Það kemur bolti inn að markinu, það er skallað þetta frá, boltinn rekkur út í teginn. Mattisson, hvað gerir hún, nær hún að gera hér? Nær hún að koma þessu inn á teginn aftur? Vinnur annað hot. Hinum megin frá núna, Nadja Steinun kemur og tekur það. Nei, það er ekki Nadja, það er Lilja sem að tekur það. Spyrnu sérfræðingur. Lilja Björg. Boltinn kemur inn á Martein. Siglir í gegnum allt hérna. Selma Dögg misreiknaði hann hérna aðeins. Þá koma Gróttustelpur. Nadja Steinun. Þarna sluppu við fyrir hot, gott fólk. Hún hitt í borðið sem betur verið. Það var ekkert annars held ég sem að fekk að kenna þessu. Og þá er skipting hjá Gróttu. Það er leikmaður númer 19, sýnist mér, sem er að gera sér ferð þarna út að hliðalínu. Díana Ásta Guðmundsdóttir. Og Heyrnarlokkarnir, það má ekki gleyma þeim. Það er leikmaður númer 10 sem kemur inn á í staðinn. Alexandra B. Alexandersdóttir. Og
Erum að sigla inn í loka kaplan hérna, 15 mínútur eftir eða svo að venjulegu leiktíma. Telma finnur Birna á Alexandra aftur á Birnu, frábær vörn Þorbjörgu hins vegar og hotspyrna. Ég ætla að gefa mér að sé ekki nema 1 mark eftir í þessum leik, en mjög líklega 1 mark í þessum leik og ég er svo sem aldrei þótt góður spámaður en ég ætla að henda fram þeirri spá allavega þangað til ég sé hvort liði skora það mark. Gæti verið að ég endurskoða það. En taka þetta stutt hérna. Katrín með boltan yfir á Fjær. Siglir í gegnum allt saman. Boltin út í tegin aftur. Hreinsa frá. Og Rakel lyftur þessu inn á Fjær. Saga í skotið og falleg markvarsla hjá Mikki. Þessi bolti beint á Telmu, Mattisson á Selmu. Selma á Nadia með góðan snúning og Ebba er upp í horninu, slöksending frá Nadiu hins vegar. Hugmyndin góð. Katrín Birna nær að fleyta þess áfram. Mattisson eins og það tekur það frákast. Þorbjörg reynir sendingun upp í vinstra hornið. Katrín eins og frá, beint á Mattisson. Selma á Mattisson. Þetta er vel spila núna. Mattisson reynir að finna. Nadiu gerir það, færa boltan aftur. Þetta er svona pínu erfitt og þarna er nú alveg hrinding ekki dæmt en við fáum innkastið. Ebba við það sleppi í gegn. Ísabel kemst hérna fram fyrir og gerir þetta frábærlega. Selma lyftur í sinn á teginn og Margrét út á markinu og ekki neinu vandræðum með þetta. Saga Líf kemur þá af stað. Birna reynir að finna samherja, gengur ekki. Selma, nú þurfum við að svara þessu bara, sækja hratt á móti. Reynir sendingun upp í hornið, gengur ekki. Vel lesi á Katrínu. Nei, Kristínu fyrirgefiði. Telma út í teginn, skotið síðan langt fram hjá. Kristín Þóra heitir hún. Númer 18, ég fyrst afsökunar að hafa röglast aðeins á nafninu hérna á tímabili. 12 mínútur eftir af venjulegum leiktíma. Þessi bolti á kollin á Mattisson. Mattisson finnur Lilju Björg sem reynir að framleggja þetta. Erna Björg tekur þetta niður. Lilja ætlar að setja hérna Nadiu í gegn sem er komin svolítið út vinstra megin. Það er í rauninni, sýnist mér, þarna er nú brotið á Selmu Dögg og ekki dæmt. Og leikurinn heldur áfram. Telma með sendinguna fyrir. Þarna fannst mér nú að Selma hefði átt að fá aukaspyrnu. En hún reyndi síðan að bregðast við með því að brjóta af sér en náði því bara ekki almennilega. Boltinn yfir, Kristín. Sem að Lilja er í rauninni að koma upp á toppinn. Ebba í hóluna og Nadia út vinstra megin. Sýnist mér að þennan Líf vera að koma sér á bekkinn. Kemur sendingin hérna inn að marki og Mikki gerir þetta vel. Já, ég sýnist að þennan Líf Viljámsdóttir vera að gera sig klára núna hjá IA. Anna Þóra hefur eitthvað
Hún þarf að fá aðhlynningu hér. Þá spurning hvort að skiptingin farir hreinlega bara fram. Nei, Vala María að fá sér vatn. Spurningin hvort að þetta hefur einhver áhrif á skiptinguna. Anna Þóra þarf að fara af velli. Spurning hvort að Aþena kemur inn fyrir Nadíu hreinlega. Eða hvort að það er erfiðara að lesa í það. Sem að fram á Ebbu. Sterk með manneski í bakinu, frábær snúningur hjá henni. Síðan vantar að reyna, hún ætlaði að reyna sendinguna hana út á Nadíu. En kaldhennin var að vinstri fóturinn hennar sveik hana. Lilja, frábær sending inn fyrir á Nadíu. Nadía lyftir yfir markið en líka yfir markið. Þá skipting. Sigrún Eva kemur af velli. Og í hennar stað að koma Aþena Líf Vilhjálmsdóttir. Sjáum hérna markið sem að Sigrún skoraði í leiknum. Hún skoraði og kom í 4-3. En kemur nú af velli og í hennar stað Aþena Líf Vilhjálmsdóttir, 16 ára, verður 17 ára á árinu. Í 11. skiptingu út af leikmaðurinn Náta, Sigrún Eva Sigurðardóttir og inn á kemur leikmaður nr. 29, Aþena Líf Vilhjálmsdóttir. Og svona fyrir þá sem ekki vita, þá má nefna það að hún einmitt bróðurdóttir Selmu Daggar Þorsteinsdóttur. Sem að í búningi nr. 22 hjá IA. Þá leikurinn komin í gang hérna. Nær annarkvort liðið að kreista fram sigurmark hér. Nadía Steinunn nýbúin að eiga hérna dauðafæri til þess að gera nákvæmlega það. Kemur sendingin fram á því Selma, skalla frá. Kristín gerir vel, kemur hún á farin aftur. Mist. Kristín. Á fullur fenn, Nadía á eftir henni, ekki brjóta henni þarna. Það dæmt. Dæmt aukaspyrna. Og aukaspyrna á hættulegum stað hérna sem að Grótta á hér 7 mínútur eftir. Kristín sem að tekur spyrnuna, setur þetta inn að markinu, Þorbjörg, fyrsti varnarmaður skalla frá, skalla aftur inn í pakkan, boltinn laus í teignum, mikil barátta, Mattisson nær síðan að koma þessu frá, Kristín setur þetta aftur hérna inn á fjársvæði, Vala María skalla frá, Ísabel síðan framlenginga, síðan kemur skot af löngu færi en himinhátt yfir. Og Nikki Íster spyrnir frá markinu. Lovísa fyrst á boltan, kemur langur bolti fram. Baráttu á miðjunni, Vala enda með hann, Vala María snýr tilbaka á Þorbjörgu. Þorbjörg lyftir þessu hérna upp í hægra hornið, þar Aþena Líf. Aþena
Nær ekki að taka hann með sér. Pressar á Maríu, gerir vel Aþena og þetta hornspyrna eða hvað? Já, vel gert hjá Aþenu. Vinnur þarna hornspyrnu með snarraði þarna, vel gert. Gefur yfirleitt ekki mikið eftir þessi unga dama. Og þá var það Lilja Björg með hornspyrnuna inn að markinu. Gróttumenn konur skalla þetta frá og aftur fyrir. Lilja fær annan séns. Fyrstu 2 mörk í að komu eftir hornspyrnu. Skalla mörk eftir hornspyrnu. Hvað gerist hér? Lilja Björg, koma svo. Boltinn inn að markinu á fjær og Margrét í vandræðum og Selma Dögg Þorsteinsdóttir skallar hann í netið en það er dæmt aukaspyrna. Sýnist mér en á hvað þetta verður við að sjá aftur hérna. Fylgjust vel með Margréti. Já, hérna. Anna Þóra kemur nánast ekkert við hana þarna. Ég er ekki sannfærður. Ég verð að viðurkenna það. Vissulega kemur nálægt henni en snertingin nánast engin ef einhver. En jæja, það er ekkert við því að segja. Kemur Grótta. Boltinn fyrir markið. Vala María skalla frá. Aþena Líf í baráttunni. Ísabel vinnur boltan. Finnur Natíu. Nadia setur hann inn í svæðið. Hárrétt hugsun þar. Lilja Björg eldir. Og boltinn tilbaka á Margréti. Margrét. Katrín Rut skiptir yfir á varamannin Alexöndru. Kemur langur bolti fram. Erna Björk fleitir honum áfram. Ísabel á Ernu Björt. Erna Björt. Aþena. Aþena upp að enda mörkum. Kemur boltanum fyrir markið. Lilja Björg í baráttunni. Boltinn ekki farin út af. Nadia. Kristín í bakinn á henni. Tilbaka á Selmu. Selma aftur á Nadiu. Nadia læður honum inn á Selmu. Selma Dögg síðan reynir fyrir gjöfina. Blokkerað, hornspyrna. Mikil barátta í þessu núna. Og það er Aþena Líf sem að tekur hornspyrnuna núna hérna megin frá. Aþena lyftir þessu inn á teiginn. Skallið að marki og þetta er bjargað á línu. Sá það svo sem illa hérðan. Boltinn aftur inn á teiginn. Lilja Björg í skallan og rétt fram hjá markinu. Hörðu, þetta verðum við nú að sjá aftur bara í heild sinni held ég. Spurning hvort að við náum að sjá þetta allt saman. Það er verið að spila út frá markinu hérna. Sjáum við fyrst. Þessi bolt er alveg út í stöng, hreinsaður frá. Vala síðan með sendinguna inn á Lilju Björg sem að skalla boltan rétt framhjá en þá er Grótta að sækja hér Alexandra nálgast teiginn. Þorbjörg lesi þetta vel, Þorbjörg aftur kemur þessu frá. Já, það styttist í að ég þurfa að taka á mig það verkefni að velja mann leiksins þar sem ég er ekki mennið með mér hérna. Þá þarf að dæmist það á mig.
Hér dauðafæri hjá Birna í skotið og að varnarmanni og aftur fyrir. Já, þetta var dauðafæri. Virkilega vel gert hér hjá Gróttuliðinu. Hreinsunin aðeins klúðusleg og boltinn síðan af varnarmanni og aftur fyrir. Já, ég Já, fín vörn hjá Völu. Já, ég eiginlega alveg bara hvað maður að segja, stúm með mann leiksins. Ég hallast að því. Það eru náttúrulega búin að skora mörk hér. Anna Þóra, Mattisson, Sigrún og Nadia. En það er ein manneskja sem er búin að vera hérna virkilega virk út allan völl. Og ætla að heyra hana með þessu. Alexandra nær að snúa hérna, Vala rekur hann í burtu, gerir þetta vel. Og það er fyrst og fremst út á vinsluna sem ég ætla að gefa Ísabel Jasmín Almarsdóttur. Þetta vissulega skoraði ekki mörk en hún búin að vera mjög mikið vinsla í henni eins og vanalega. En í rauninni var kannski ekkert svona sérstakt sem skaraði neitt ofboðslega mikið fram og þetta er í rauninni bara til að velja, við verðum að velja eitt nafn. En auðvitað væru margar sem að gætu gert tilkall til þess. Jöfn liðsframmistaða, hvernig sem við viljum túlka það, 2 mínútur komnar fram yfir venjulega leiktíma. Spurning hvað er miklu bætt við. Grótta reynir að sækja hér, Vala, langur bolti fram, Lilja Björg eldir. Það er ná að reynsa þetta frá, Erna Björk með aðþennu lífi líka hægra megin, aðeins og sein að sjá það hérna. Það er þarna sem okkur vantar áræðinina þegar við erum komin inn á þennan síðasta þriðjung að finna réttu sendinguna og finna góða sendingu. Aþena tilbaka á Völu, Vala með háan inn á tegin. Boltinn yfir mist og Lilja Björg dæmd rangstæð. Spurning hvort að þetta er ekki bara síðasti möguleikinn í þessum leik. Ég myndi alltaf mestalagi 4 mínútur sem að bætast við. Telma nær ekki að finna Birnu, fær boltan til sín aftur. Ísabel vinnur boltan, hlýtur að vera aukaspyrna þarna, það er rétt. Og nú vilja þær flýta sér. Bella á Nadju, tekur hann á kassan, frábælega gert Nadia, henni aðeins stígin út þarna. Selma gerir þetta frábælega, nei, hún nær að halda boltanum inn á, sýndist mér, en innkast dæmt. Grimm þarna, Selma. Kristín. Mattisson í bakinu þarna, kemur hún á Erna Björk á Nadju, Nadia, Kristín gerir vel, vinnur boltan, Birna. Lovísa upp í hornið á Telmu Björg. Þorbjörg með frábæra vörnatakta hér. Búin að vera miklu sterkari í síðara hálfleiknum Þorbjörg. En hér er flautað til leiksloka. 4-4 jafntefli er staðreynd. Ég held að okkur veit ekkert að því að byrja að rifja upp mörkin. Strax á 4. mínútu var það Anna Þóra Hannesdóttir sem að skoraði þetta mark með skalla eftir horn frá Sigrún Evu Sigurðardóttur. Síðan var það Mattisson, Brooke Schwarzenberger á 12. mínútu sem að skoraði eftir horni. Hinum megin frá Nadia Steinun. Síðan
byrjaði þáttur Gróttu í leiknum. Birna Hrólfsdóttir skorar hér, kemst óvænt í gegn og gerir þetta í rauninni vel. Mikki framalega í markinu og endalaust að bakka sem mjög erfitt fyrir markmann. Síðan var smá sofandaháttur í vörninni, kemur skot hér í slána á neyður og Birna fyrst að átta sig og skallar í netið. Síðan á 42. mínútu var það Telma Björg Gunnarsdóttir sem skoraði eftir þetta flotta upphlaup hér. Díana Ásta kemst hérna á undan Völu, finnur Telmu sem klárar þetta vel. En síðari hálfleikur hófst af krafti hjá IA. Nadia Steinun Elíasdóttir jafnaði metin eftir frábæra sendingu frá Elvíru Öglu og síðan var það Sigrún Eva Sigurðardóttir sem skoraði þetta mark eftir sendingu frá Völu Maríu Sturludóttur. En það var síðan klaufagangur í vörninni sem gaf Lovísu Davíðsdóttur Skeving þetta mark hér sem var jöfnunarmarkið. Samskipta vesen á milli Selmu og Mikki sem vill oft verða með nýjum markverði. Það eru nýjum markmaður, það ekki kannski við hann að sakast þannig séð, heldur bara, þú veist. Fólk þekkist ekki. En þannig fór. Jæja, ég vil bara kannski enda þetta og þakka ykkur kærlega fyrir samfylgdina hérna. Þetta búið að vera mjög skemmtilegt. Örn Arnarsson heiti ég og ég þakka Snorra Kristlesinni fyrir hans þátt í þessari útsendingu. Var á myndavélinni og að sjálfsögðu hérna var aðstofað við undirbúninginn og bjó til grafíkinn og allt þetta. Það er bara virkilegt hróskilið strákurinn. En ég ekki með á hreinu hvenær við verum næst í loftunum. Bara fylgist þið vel með okkur á Facebook, Instagram og út allt. Og áskrifundar á YouTube-brásin okkar, þá missið aldrei að neinu. Kæra þakkir í dag og hafið það sem allra best.